Tuatahitanga tēnei mōku, tērā te kōrero a Apirana Ngata, tō ringa ki ngā rākau a te Pākehā, nā, e toro atu nei i te ringa ki tēnei rākau a te Pākehā, ia, kia kotahi anō ai, i raro i te whakaaro kotahi. Ko tēnei te kura tuatahi kua tau mai i raro i te haumaru o Hawaiki Tū, o Autaia, and ko te manako ko tēnei te tīmatanga mō ngā kura o konei, ko rātou ngā amorangi mā ngā kura e whai ake nei i ngā tau e heke mai nei. Kia tupu, kia rea, kia ora. E hikaka ana mā rātou ngā uri. Ā, te whai wheakoranga hou, ko te kapa haka tā rātou tino, ā, engari tēnei mea te haka theatre, te whakaari, ā, he ao hou ki a rātou. Ā, nā reira e hikaka ana, e āhua āmaimai ana, ā, mā rātou, engari e hikaka ana, yeah.